Дикпик Стрыжака зараз у всех на устах, да? Ну, прабач на меня устах. за такую, как бы, Каламбурятину. Каламбурятину, да. А вось гэтыя хлопцы, там адзін з іх Вадзім Епішка, я просто яго запомніў, што ён сам з Берасця і ён сустракаўся з ім на канферэнцыі. Яны прапанавалі, ну, по-моему, это вельмі добры інфаповод, 200 тысяч Сергею Ціхановскаму, каб ён разабраўся с офісам, і вось мы тебе даем. І пра гэта ніхто ўвогуле не напісаў, акрамя ну, блогераў. Позволю себе немножко пошлый мем вспомнить. Пацаны вообще ребята. Я ценю именно, когда слова не расходятся с действиями. Условия передачи, дедлайн, действующее лицо. Онлайн. А чаму не падхапілі гэта, не как-то не ну, не взяли гэта ў разработку? Это ж шыкоўны повод. Потому что, как ты правильно сказал, они настолько независимые, что их это не касается. Ну, нормально.